Dalje Helena i Nika Leko. Helena, Helena i Nika. Ako ima još neko. Helena svakako, ona se prijavila. A Nika i Helena su stigle. Dobro. Nika i Helena su stigle, pa će onda Helena da nam otjeva nešto. Srpska se crkva danas pravi, Srbina svakog dobra. U njoj su ljudi svi dobre volje, po svoji crkva, a nječi polje. Slavimo Boga i krsnu slavu, hvalimo srpskog svetog Savu. Molimo Hrista za oce naše, za braću našu i majke naše. Sjetili smo se Titova teatra i naših vječnih srpskih junaka. Spomenuli smo sve naše mrtve, od Kosova sve naše žrtve. Čestitoga kneza srpskog Lazara i Jugovića Bogdana Stara, Ivana Milana Miloša Lava. Srpstvo im kliče slava i hvala. Za ljubav, bratstvo, mir i slogu pomolimo se svevišnjem Bogu. Naša se pjesma u nebo vinu, Svetome Duhu, Ocu i Sinu. Dobro jutro, dobri Bogu. Ja sam mala, jesi nesam ništa reći, samo hvala. Hvala što je Zora tako lijepa mila, hvala što me majka moja poljubila. Hvala što je otac dobar za nas radi, hvala što nam korak hljeba tako sladi. Hvala što se igrat mogu s bratom mali, hvala što se mogu na svem se zahvaliti. Evo Elena Čirković. Aleksandrović. Mikrofon na meni trebate. O svetni